ubone into ayenze empilweni yakho. Ungabi sathetha kuba abantu besitsho, but sobona uba noma lento indincedile. So jonga impilo yakho uthi lento indikhulule lento. Ndandingafuni ukusindiswa, ndandingafuni ukumamkela uYesu. The day ndimamkela uYesu, ndamamkela because kwathiwa ayikho into angakwazi ukuyenza. Yathethwa lento ndiwi-point of desperation. Desperate ndidinga uncedo olukhawulezileyo because on a Tuesday ndizawubheka ecourt. Njengoba ndihleli apha ndidakiwe ndinxila nje kodwa nontwala abehli kahle ndiyacinga uba ndiyejele ndinetyala le-robbery. So ndamamkela uYesu not because ndifuna ukusindiswa, but ndamthatha uYesu kuba kusithiwa angakunceda eli tyala lakho liciko. So because I was afraid to go to jail, and so we are a jail by that time. Ndamthatha uYesu, ngesikhathi ndimthatha ndazi kakuhle kuba andifuni ukusindiswa. Because when it it's not about ukuthanda kwakho nokungathandi kwakho, ngoba intando kaThixo onga yena bangasindiswa, onke abantu bafikelele kuyazilinganisa. Noba uyathanda ukusindiswa kodwa yena ungabangasindiswa, noba uyafuna ukusindiswa. It's not about ukufuna kwakho, it's the perfect will of God. He desires that all men shall be saved. Ungabangasindiswa bonke abantu, noma uvile ngaye noma ungevi ngaye, ungayena bangasindiswa. Noma uyakholwa noma uyikholelwa lento esiyithetha, but God desires that you shall be saved. So ndamthatha ndamamkela uYesu ndisazi uba andisindiswa. But i-problem yaba xa ndifike court, ngoba xa ndifike court kwenzeka lento yathethwa on Saturday. Kodwa ityala lakho lizawuciba, laciba ityala lam ngesikhathi beyithetha because uThixo ngendaba yensindiso akathandisi wena. Noba uyathanda ukusindiswa noba uthandi, noba nditsho mna noba uhlela apha ententeni ufana nam, awumfuni uThixo, ufuna ukunceda engxakini yakho, angakunceda angangakuncedi. Noba umncedi noba umncedanga, kodwa izulu liyakufuna. Njengoba uvile nje kushunyayelwe ukhona is a sign uba ufile ixesha lokusindiswa. So ndamthatha uJesu, lacika ityala lam. Xa licika ityala lam ndothuka ndathi ekhini iyasebenza lento. Lento bendiyitraya, lento bendiyidelela kanti iyasebenza. Yaqala lapho ke ihambo yam noThixo. Kwangona ndifika ndifuyele ezingqondweni zam, I started to realize ukuthi ikhona into okuthiwa uYesu. Ndavuma uba noJesu uyaphila. Ndamthatha ngeSaturday, on a Sunday, Monday, Tuesday lacika ityala lam. Yandiblowa ingqondo loo nto, ngoba njengoba eli tyala ndilithetha kudala ndidla kudala ndihamba amagqirha namaxhwele ndizamela ityala licikwe, bathi ukuthi ngeke licikwe lityala lizayondigweba. Kodwa ndahlangana noJesu, one time encounter with Jesus Christ. Ngoba uJesu xa kufika ixesha loba kuncede akuthi ngeke ubaqhonqoze kaninzi, ufika kube kade izinto ziphenduke, ufika kube kade izinto ziguquke, ufika kube kade. Akusenandaba uba zingaphi indawo zihambileyo wancedakala kuzo, akusenandaba uba sokonakele kanjani. Wafika ndina 9 years addiction yebhiya. 9 years into besela ibhiya for 9 years. Ngoba ndaqala usela ibhiya ndina 6 ithengiswe ekhaya, bathi abantu xa bephuma kuthiwe masiyoklina phaa behleli khona. Xa before sikline sithathe izichibi into eziseleyo sidlala singabantwana, kanti kungena isipili sokusela utywala. Xa sina 10 years saqala sangamanqina officially. Xa sina 15 years sesi-addicted butywala. Ngesikhathi nsindiswa mna 9 years ndibukamile utywala. Ngesikhathi nsindiswa ndina 6 years nditshaya ipilisi. 6 years addiction. I am addicted. Ndiyafuna ukuyiyeka.
times ndizama ukuyeka but andikwazi kuyeka ngoba ayisathandisi mna andisatshaya ipilisi kuba nditshaya ipilisi but there is a spirit kunomoya we-drugs i-drugs ayiyo le pilisi itshaywayo but i-drugs is the spirit i-principality ekhutshiweyo to destroy the destinies and the future and the dream of a person. I-addiction. I-addiction usuke utholwe i-principality ngoba the law of the spirit noma se-spirit sikaThixo noma se-spirit sobumnyama, the law of the spirit kuthiwa i-law of inconsistency, i-law of repetition. Everything that you do repeatedly, you attract the spirit realm to come. Ungaqala uchaya kubulinganisa abafana base-New Bright, but ukuphinda kwakho kuhlaba ukhwelo lu-attract umoya wokuchaya. Noma ubuyizama udlala once umoya ufike noma sofuna uyeka ngeke besakwazi